Nyob zoo cov aib nyam sawv daws na, kuv qhov video no ces kuv los hais txog nej cov nyiam caij tsheb muaj zog no yom. Bình thường koj lub tsheb na, koj caij cov tsheb tshiab nim no na, chạy nhông xếp yog 14 36, 14 37, 14 37 na. Ces tự nhiên koj lub tsheb koj caij ib ntus koj txoj xib theo xe nws tag no yom, ces koj thaij ib txoj nws zoo nkaus li koj hnov qhov nws tsis muaj zog na. Ces koj đang chạy nhông xếp 37, 14 37, ces koj cia li mus rho txoj 14 36 thì chắc chắn là nó sẽ cảm giác là nó sẽ yếu hơn, koj cảm giác nws sẽ tsis tshua muaj zog tuaj na, nws yuav, tus zog nws yuav tsis tshua loj. Yog kuv qhia rau peb sawv daws na, yog tias koj tab tom chạy 37, 14 37 no mas koj lub tsheb koj caij ib ntus ces nws yeej xuống cấp na, koj caij ces nws xuống cấp, ces nws yuav hao mòn nim no, xws li tias pib too xiab mas lauj, tej ntawd yom, los mus rau xauv ces nws yeej tsis tshua ngon ngọt ib yam li qub na. Ces koj cia rho kiag 14 36 ces chắc chắn là nó sẽ yếu hơn, koj sẽ cảm giác là nó sẽ không được khỏe. Lên dốc cù giò này, vì xe xuống cấp nó sẽ liên quan đến cả piston, xi măng, cả côn nữa. Đấy, nên là koj sẽ chạy thằng 14 36 này cho nó yếu na. Tab sis nej phooj ywg, kuv xav tias yog nej nyiam caij os nhông xếp 14 37 yom, ces nws muaj ntsis nrov xib, txoj xib muaj ntsis me. Yog tias koj xav koj lub qub tsheb no koj xav caij kom muaj zog no mas koj caij ib zaug no ces koj dhia los mus caij 14 38 na, 14 38 yom, 14 no mas lub nyoog tom ntej, ntawm 38 no mas lub tom qab, qhov ntawd 108 no mas yog 108, qhov no yog mab khawb xib, ib khab ib khab. Lus Hmoob mas tsis paub tias xyov nws hais li cas, kuv hais li no kom peb sawv daws nkag siab zoo xwb. Koj le nhông xếp, hu tau tias nhông xếp ces yam twg kuv caij tau na, tiam sis mas hu tau tias koj yuav kim nyiaj ces nws yuav zoo dua yom. Koj yuav tsaws nyiaj ces nws yeej caij tau tiam sis mas nws yuav tsis tshua zoo xwb, sij hawm caij luv ua li ntawd. Ces yog koj xav kom koj lub tsheb muaj zog na, ces koj tsum tau los mus caij 14 38, 108 no na. Ces koj mus txog ntawm lub chaw kho tsheb twg no koj tias nej puas muaj cov nhông xếp 14 38, 108, ces koj rho bộ no, bộ no rau ces chắc chắn là nó sẽ khỏe hơn và nó sẽ ngang bằng ib yam li thaum koj rho bộ ban đầu thì koj yuav tsheb los koj rho bộ 14 37, bộ no yog 38. Tus nqi ib yam li bộ no nws pheej yig na, nws tsis nqi mas nws tsis tau txog siab npaum ib yam meem kuaj na. Muaj tej txhia ces lawv thaij siab dua, tiam sis muaj tej qho no ces lawv thaij txij zav meem kuaj, tej txhia ces lawv thaij qis dua hauv. Yog tias leej twg cần thiết xav caij cov bộ nhông xếp ib yam kuv hais li no yom, ces alo rau kuv na. Tus nqi pheej yig xwb. Koj nco ntsoov hais tias 14 36, 30 14 35, 36 37, 38 no, mas yog koj caij 36 nws tsis muaj zog ces koj caij 37, koj caij 38, ces koj hloov los mus caij 38 na, 38 thì chắc chắn là một điều rằng là nws sẽ khỏe hơn nhiều ua dua li koj caij 35, 36 li ntawd na. 37 thiab 38 mas yeej muaj tsheb yeej muaj zog dua. Qhov koj yuav caij tau ntev thiab tsis tau ntev no mas lý do nó nằm ở chỗ giá tiền. Qhov nyiaj tus nqi koj yuav saib nws puas zoo yom. Yog tias nws xab yeeb dhau lawm no mas koj tsuas yog khab fus koj caij ib lub sij hawm xwb na. Yog tias koj yuav kim nyiaj no mas nws yeej zoo dua li. Sib ntsib nej dua lwm qhov video na. Ces xws li tias lwm qhov no ces kuv yuav ua los mus rau lwm haav lawm. Xws li tias bộ nhông no na, kuv xav muab thau rau peb sawv daws saib tab sis mas nws sij hawm ntev ntev ces kuv hais li no xwb ces nej sawv daws nkag siab lawm, ces peb sib ntsib dua na.